Тааттатааҕы эдэр натуралистар станцияларыгар оҕо аймах сөбүлээн сылдьар, манна үүнээйи олордоллор, мас-талах үүннэрэллэр, дьиэ кыылларын кытта көрөллөр. Эдэр натуралистары кытта биһиги устар бөлөхпүт билистэ, көрөбүт. Саргылана Гаврильевна Аленалаах Диананы кытта алтыһан үлэлээбитэ хаһыс да сыла. Кыргыттар оҕуруоту ис-истэриттэн сэҥээрэр буолан, сааскы түбүгү үмүрүтүһэллэрин быыһыгар араас чинчийиилэри оҥорон ааҕыыларга кытталлар. Холобура, Диана былырыын үүнээйиттэн кырааска ылбыт буоллаҕына, быйыл хортуоппуйу эрдэ үүннэрэн, төһө өлгөмнүк ас кутарын кэтээн көрүөхтээх. Картоска хулубиннарын горшокка олордубуппут. Сылыйдаҕына таадьы тааран олордуохпут. Уонна көрүөхпүт хайдах үүнэллэрин, хаан астаналарын, уонна хаан астара хайдах размердаах буолалларын. Уонна күн аайы почти хаан кэллэхпинэ барытын сурунааччыбын бу. Ой, значит, молодец. Оттон Алена Павлованы ураты илиилээх диэн бэлиэтии көрбүттэр. Кини буорга бырахпыта барыта өр аанньан тахсар, түргэнник ситэр, үүнэр дьиктилээх эбит. Алена былырыын лагинария үүннэрбит буоллаҕына, быйыл эмиэ кэтээн көрөргө анаан муус устар сүрбэһис күнүгэр тыква уонна дыня олордубут. Алена бу куруһуокка бэһис сылын сылдьар. Үөрэммитим сибэккилэри олордорго, сибэккилэр тустарынан элбэҕи билбитим. Уонна Быйыл тугу олортугутуй? Быйыл тыква, дыня уонна арбуз. Былырыын лагинария олордубутум. Манна наһаа үчүгэй, сибэккилэр доҕоон дьоннору кытта билсэҕин. Отонноох сэдэх талахтары туспа питомникка көрөн-истэн үүннэрэллэр. Дьокуускайтан анаан атыылаһан аҕалан улаатынарбыт мастарыттан сиэмэ хомуйан, билигин бэйэ күүһүнэн питомниктарын хаҥатарга, сэдэх мас талах үнүгэстэрин атыыга таһаарарга кыһаллаллар. Манна акация сиэмэтин олоттубут, сылаас сиргэ уурабыт теплицаҕа үс нэдиэлэнэн быгар, онтон улааппытын кэннэ питомникка уурабыт. Питомникка уонтан тахса декоративнай отонноох талахтар бааллар. Холобура, бу яблоня сибирская, кини ахсыс сылын үүнэр, бүтэһик икки сыл сибэккилэннэ уонна Аһыы амтаннаах отонноох. Сай сайын лааҕырга биһиги кинини көрөбүт-истэбит, уу кутабыт уонна дневник наблюдений оҥоробут. Бу бүтэһик сыл устата 17 сантиметр үүммүт. Оҕо аймах кыылы-сүөлү көрөр-истэр, үөрэтэр куруһуокка сөбүлээн сылдьар. Тугу төһөнү аһыылларын, хайдах уларыйалларын кэтээн көрөн сурукка тиһэн иһэллэр. Таһырдьа сылыйан кыылларын киэҥ дуолга таһааран көччүтэр түһүмэхтэригэр түбэстибит. Бу манна джунгарский хомяк олорор. Кини аата Тофи. Икки ыйдаах. Тугу тугу аһыырый? Биһи кинини Хаппыыстанан, моркуобанан аһаатыбыт. Онно зоомагазинтан аһын кутабыт миискэ. Кини түн миниктиир колесоҕа эргийэр. Онтон сарсыарда күнэ киһини дылы утуйар. Оҕолор манна сылдьан күнтэн күн саҥа сонун сатабылга үөрэнэллэр, уһуйааччыларын көмөлөрүнэн кэтээн көрүүлэринэн сэҥээрэр хайысхаларын сэгэтэн иһэллэр. Холобур, Амгаяна Яковлева биир саастаах хомягар анаан бэйэтэ бэчиэнньэ оҥорорго үөрэммит. Онно наада манна сымыт белога, онно специальный ас. Ону барытын буккуйаҕын, микроволновкаҕа 2 минута угаҕын. А потом итигэнтэн таһараҕын, сойтон баран хомяка биэрэҕин. Оҕолорго бу куруһуок иҥэрэрэ, биэрэрэ элбэх. Барытыгар харыстабыллаах сыһыан, үчүгэй көрүү-харайыы, кыһамньы ханнык да эйгэҕэ үтүөнү эрэ түстүүрүн оҕо эрдэхтэн билэ улааталлар. Биһиги сайын юнарский станцияттан кыыл уларсан көрөөччүбүт. Мин волнистый попугайдары ылан көрбүтүм. Мэниктиир, түүн утуйар. Кини уол. Бу курдук оҕо аймах күө-дьаа саҥатынан сэргэхсийэр тэрилтэҕэ олох күөстүү оргуйар. Тэбис-тэҥҥэ сылдьан иитиллээччилэр саҥа билиини сомсоллор, чинчиилэри ыыталлар, барытыгар көх-нэм буолаллар. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саҥа күн Таатта. Ити курдук оҕолор сибиэһэй салгыҥҥа уонна тон кыылы-сүөлү көрөннөр күннэрин бэрт интэриэһинэйдик, көдьүүстээхтик атаараллар.